All India Radio Churachandpur, FM 101.4 megahertz apan hong kipuang khia Paite program ahi. Tu zingkal dak 6 leh minute 20 a ging toh kiton in i hun seh hon ahi. A masapen in ngaikhetute na vek un zingpha. Tu zingkal i thupi ahihleh Mahatma Gandhi kamsuak, nunnemna, mahni kipumpiakna leh sumphalna kichite i gou manpha pen ahi. Awle, tuni zingsang a i hun zat ding date puanna i nei ding. A masapen in phatna la BYF Pethuel ABCC te apan ngaihkhiakna i nei ding a. Huai banah COVID-19 toh kisai a mipite theih dia poimohte puanna i nei ding. Awle, tun a masapen in phatna la BYF Pethuel ABCC te apan Ka Manglenna chih la i na ngai ding. All India Radio Churachandpur, BYF Pethuel EBCC te apan, Phatna la ngaih i sa ding chih la i na ngai zom ding. India Radio Churachandpur tun BYF Pethuel EBCC te apan phatna la ngaih in a sunzom ding a, Nang Kon Tel Zaw chih la i na ngai ding. BYF Pethuel EBCC te apan phatna la i ngaihkhiak thei uh hiai tan ahi. All India Radio Churachandpur. Tuni taklam Paite hun program hun seh a phatna la Kholkhanmawi leh lawmte apan leh BYF Bungmual te apan siamtaka sakte uh ngaihkhiakna leh na awng puanna leng i nei ding. Tun zingkal dak 6 leh minute 40 a ging toh kiton in i hun seh a bei ta. Ngaikhiatute na vek un sun hun zat nuam.